Ngwi pyaw nhtoi rai u ga, Jinghpaw TV shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai. Ndai shiga lamang gaw, Jinghpaw mung kata na mabyin masa ni hte, Rudi myu sha mung shawa ni a nsen ni hpe, Myitkyina News Channel kaw n tam ten sa mat na re. Mali zup hka madim masing jahkring da ai, 14 ning hpring ai shani hta, magam bungli masing hpe htani htana jahkring kau na matu, mali zup ginra masha ni hpyi shawn dat ai re. Manmaw mare kaba de hpyen masa laja nga ding yang rai nna, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap, KIA kawn, Myen hpyen dap a shawng lam ka kyin dap ni hpe gasat zing du nga ai re. Myen hpyen kawmshin gaw, ra lata poi n du shi ai ten, Jinghpaw mung kata nbung lam hte bawm jahkrat gasat ai, jahkring hkring galaw wa ai lam hpe mung tam dun ya na re. Mali zup hka madim masing jahkring da ai 14 ning hpring ai shani hta, magam bungli masing hpe htani htana jahkring kau na matu, mali zup ginra masha ni hpyi shawn dat ai re. Gumsan magam tingsin asuya lakhtak hta jahkring da ai mali zup hka wan masing hpe htani htana jahkring kau na matu, mali zup masing jahkring ai 14 ning hpring ai September shata 30 ya shani hta, ginra masha ni hpyi shawn wa ai re. Dai majaw ya du hkra, 14 ning hpring rai masai i, dai majaw matut nna mung, ndai hpe yayi n re sha i, kaja wa nan jahkring kau na i, lung wa sek kawp jahkring kau na hpe anhte wa na sharawng ai, ndai hpe mung katut jaw lup i, mali zup ngu ai, grin nga lu na matu hpe gaw anhte wa myit mada ai, ra sharawng ai, ngu i, dai majaw gara asuya ni lung wa rai timung, ndai mali zup hpe gaw makawp maga na, grin nga na matu yawng ni makawp maga na gaw ahkyak ai, ngu na i, tsun dum yu ai. Mali zup hka madim masing gaw Myanmar mungdan ting hpe hkra machyi wa mai ai masing re majaw, jahkring kau na matu, mali zup ginra masha ni sha n-ga, mungdan ting shanglawm na matu ra nga ai lam, mali zup ginra masha langai gaw tsun ai. Ya anhte myit sung madim gaw, aten kadun jahkring ni, jahkring ai yayi yat sai shin sha rai taw nga, anhte shagu de gaw yayi yat sai shin kaw nna, htau ya yat sai shin ngu de du wa hkra, anhte myit hta sharawng awng let shakut shaja ai lam rai nga ai. Rai yang gaw, ndai hpe anhte Rudi masha ni hku chyu nna sha gaw n mai byin ai le, yawng hte seng ai majaw yawng jawm shakut ra ai hku rai nga ai. Ya ten du hkra mali zup ginra gaw nhten za ai sha matut gring nga ai hpe mu lu ai sha n-ga, matut gring nga na hpe myit mada ai lam lahta na ginra masha gaw tsun ai. Mung masa galai shai ai lam ni a majaw n grin mat ai sha, hten za mat na hpe myit tsang ai lam hte, Myen hpyen kawmshin kawn mali zup masing hpe matut galaw na matu, Miwa hte myit hkrum ga sadi galaw wa ai majaw, gade n na ai ten hta hkrang shapraw galaw sa wa na hpe myit tsang ai lam, lahta na mali zup ginra masha gaw tsun ai. Hka madim masing a majaw mali zup nga ai shara tang hpre mare kaw shanu nga ai ginra masha ni hpe mare kaw nna, Aung Myin Ta hte Mali Yang mare ni de atik anang htawt sit shanu shangun wa ai mung re. Dai majaw ginra masha ni gaw tinang ginra de bai wa shanu nga lu na ahkang hte tinang a hkai sun lamu ga ni hpe bai madu lu na ahkang hpe mung shaning shagu hpyi shawn nga ai re. Manmaw mare kaba de hpyen masa laja nga ding yang rai nna, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap, KIA kawn, Myen hpyen dap a shawng lam ka kyin dap ni hpe gasat zing madu nga ai re. Ya ten hta gasat poi byin nga ding yang rai nna, Myen hpyen kawmshin a lagaw lam dap 47 shawng lam ka kyin dap shara nkau hte, teng masum grup yin na shara nkau hpe, September shata shawng nnan bat hta zing la lu ai lam, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, KIO KIA, shiga magam dat lit hkam, Du Kaba Naw Bu gaw, Myitkyina News Channel hte tsun ai. Manmaw maga de gaw majan gaw ding yang naw gasat ai hku re. Manmaw teng lahkawng grup yin hkan de, majan naw gasat ai, KBC nawku jawng makau ni hkan de majan gasat ai, re la, 47 na shawng lam ka kyin shara ni hkan de majan gasat ai, dan shaka ka nga ai baw le hpri gang dap maga de mung majan naw gasat ai hku rai nga. Majan gasat ai masa gaw, ya gaw shanhte mung lagawng lam hku htim lung wa, anhte shingla gasat, dai mung gasat poi byin, anhte bai htim lung wa, shanhte bai ninghka gasat re gaw, gasat poi bai byin re hku rai nga. Myen hpyen kawmshin dap gaw, nbungli laknak kaba hte kap ai lam ding yang nga ai rai nna, Manmaw mare kaba maga gasat poi sim ai lam n nga shi ai hpe mung tsun ai. KIA PDF pawng hpung dap ni, December shata 4 ya shani kawn hpang wa ai, Manmaw mare kaba zing gasat poi ladaw gaw, October shata 4 ya shani hta shata 10 hpring sai re. KIA PDF pawng hpung dap ni hpyen man hpaw htu gasat ai shani kawn, gasat poi ladaw shata 5 na ai hpang, May shata 20 ya shani gaw, Manmaw maga de hpyen n-gun laknak htaw sa ai, nbungli masum kaw na lahkawng hpe, KIA pawng hpung dap ni gap jahkrat lu wa ai sha n-ga, August shata bat 2, Zaibat mi laman hta mung, Myen hpyen kawmshin a drone kru hpe gap shadan kau lu wa ai re. KIA pawng hpawng dap ni Manmaw mare kaba yawng hpe zing la lu ai lam n nga shi ai rai tim, mare kaba a shara law malawng hpe gaw jum hkang da lu sai re. Dai sha n-ga Waimaw Lamyang hpyen man maga de gasat poi byin nga ai rai tim, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA gaw shara dat sum ai lam n nga ai hpe mung, du kaba Nawbu Sumdan ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen hpung ni a sat nat ai lam a majaw, shata jahku laman, ma kaji marai, 223 wa ai re. Myen hpyen hpung ni sat ai majaw, 2025 ning shata jahku laman, 43 mat ai asak 18 ning npu na ma kaji marai 222 nga ai lam, နိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားများ ကူညီစောင့်ရှောက်ရေးအသင်း AAPP a jahpan kaw na chye lu ai. Dai hta e, Sagaing ginra na 43 ai marai 59 hte law htum rai nna, Rakhine mung kaw gaw 43 ai marai 41 hte nambat lahkawng law htum re lam tsun ai. Nbung lam hku gasat ai majaw, 43 ai masha jahpan gaw marai 174 hte law htum rai nna, laknak kaba gap ai majaw, 43 ai gaw marai 34 hte nambat lahkawng law htum byin nga ai re. Ahkang aya zing ai hpang Myen hpyen hpung a majaw 43 mat ai ma kaji yawng gaw, dai ning September shata htum du hkra, marai 917 nga ai lam chye lu ai. Lai wa sai September shata 29 ya shani mung, Waimaw Muklum Sadung mare kaba na gat hte laika sharin jawng hpe, Myen hpyen hpung gaw nbungli hte bawm jahkrat gasat wa ai majaw, jawng ma kaji marai lahkawng hte hpawn yawng masha marai 83 wa ai re. Ya ten hta mung Myen hpyen dap gaw majan n byin ai sha, rawt malan hpung ni up hkang da ai ginra na gat laika sharin jawng ni hpe masat tawn nna gasat nga ai mung re. Ahkang aya zing ai hpang 2025 ning September shata htum du hkra, Myen hpyen hpung ni sat nna 43 wa ai mung shawa ni hta mying hte hkrak shagrin da lu ai masha marai 7310 nga ai rai nna, n lu shagrin shi ai masha gaw marai 4000 grup yin nga ai lam AAPP kaw ndau da ai re. Dingdung Sang mung, Mungji ginra kata, ja htu ai hpe ninghkap ai ten, Kokang MNDAA ni sanat hte gap ai majaw, mung shawa 43 ai mabyin hte seng nna, aten na wa sai rai tim, ngut hkre ai lam n nga shi ai majaw, ngam nga ai hpyi shawn lam ni hpe lawan lajang ya na matu, ginra masha ni ra sharawng nga ma ai re. Dai mabyin laman mung shawa ni hpe gap ai ni hpe mara jaw ahkyak la na hte, si manu sha n-ga, bung lahka jaw na lam ni hte seng nna, lawan galaw ya shangun mayu ai hpe, ginra masha langai gaw, Myitkyina News Channel de tsun ai. Anhte mung shawa ni gaw dai ya tsun ai hku grai rai nna, anhte mi myit mada hte maren ahkyak la ya na hpe grai ra rai nga ai, ahkyak la ya na hpe ra rai nna, dai ya ndai CC jahku hte bung lahka mai byin yang gaw, lawan de hku pran ya na hpe grai ra rai nga, lawan woi pran ya na hpe gaw grai myit mada gaw rai nga. Dai lam hte seng nna, MNDAA Ginjaw Rung de dang madun da ai rai tim, bai nhtang shana wa ai lam n nga shi ai sha n-ga, aten shata sanit ram na wa sai majaw, dai hku sha ngut mat na hpe ginra masha ni myit tsang nga ai lam tsun ai. Ginra masha ni hku nna, dai mabyin hta hkra machyi ai ni CCI ten na si manu ni mung, hka kap daw ai majaw mayak hkrum nga ai hpe chye lu ai. Bai nna mung shawa ni hku nna, laknak lang uhpung ni hpe aten tup tsun shana na matu mung n manu ai zawn, mung masa mung shut shanut nga ai majaw, ndai lam hte seng nna jahkring hkring tsun shaga na matu n wam daw ai hpe chye lu ai. Mabyin byin wa ai shara hta gaw, Kokang dap maga na mung ja htu ai lam sep kawp n nga sai zawn, ginra masha ni mung dai shara hta asak 43 mat ai ni a masat shadaw jun da ai hpe chye lu ai. MNDAA gaw si mat sai mung shawa ni a lup makoi mayang ai hpe lit la ya wa ai zawn, ninghkap da ai shara hta ja n htu na matu myit hkrum ya wa ai rai tim, ngam ai hpyi shawn lam ni hpe galaw ya ai lam n nga shi ai majaw, lawan galaw ya shangun mayu ai lam tsun ai. Mungji ginwang kata, ja n htu na matu ninghkap da ai shara hta, Kokang MNDAA dap gaw ja htu taw ai majaw, lai wa sai March shata 5 ya shani, mare komiti hpung shang masha ni sa du ninghkap ai hta, manghkang byin nna, Kokang dap gaw sanat hte gap ai majaw, mung shawa marai kru si nna, marai kru hkra hkala wa ai re. Myen Hpyen Kawmshin gaw, Ralata poi n du shi ai ten, Jinghpaw mung kata nbung lam hte bawm jahkrat gasat ai, jahkring hkring galaw wa ai lam hpe mung tam dun ya na re. Ralata poi daw langai hpe du na December shata 28 ya shani galaw na nga nna, August shata 18 ya shani hta ndau da ai re. Dai zawn Ralata poi galaw na nhtoi n du shi ai ten hta, Myen Hpyen dap gaw nbung lam hku gasat ai hpe grau galaw wa nna, Jinghpaw mung hpe hpyen masat shingte shara langai hku nna nbung lam hku gasat nga ai mung re. September shata 29 ya shani, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA kawn gasat zing da ai Sadung mare kaba, Pago Daing Chup Beng Kau mare kaba shara mi hte Mandalay Singku Muklum shara mi sha n-ga, Hpunau Rakhine Dap AA up hkang da ai Hkang Mung Palewa mare kaba ni de nbung lam hku gasat wa ai majaw, mung shawa ni hkra hkala 43 wa ai re. Myen Hpyen Kawmishin gaw ra lata poi n du shi ai ten, rawt malan uhpung ni jum hkang da ai shara ni de shara madu lu na matu, nbung lam hte bawm jahkrat gasat ai ni galaw na re hte, ya ten mung galaw nga sai lam, mung masa hpyen masa hkaja nga ai masha langai gaw ya na zawn masam ram tsun da ai re. စစ်ကော်မရှင်ဦးဆောင်ပြီးလုပ်မယ့်ရွေးကောက်ပွဲကတော့ တရားမျှတမှုမရှိဘူး။ ပြည်သူတွေမထောက်ခံပေမဲ့ သူကဖြစ်အောင်တော့လုပ်မယ့်သဘောတော့ရှိတာပေါ့။ အဲဒါကြောင့် တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင်တွေရဲ့နယ်မြေတွေကို နယ်မြေစိုးမိုးမှုရအောင် လေကြောင်းအကူအညီနဲ့ရအောင်တော့လုပ်မှာပဲ။ Ra lata poi galaw na nga nna ndau dat ai hpang August shata hte September shata laman, Hpakan ginra de Myen Hpyen Dap gaw laknak kaba drone hte bawm jahkrat gasat ai ni jahkring hkring galaw wa nna, nbung lam hku mung gasat wa ai re. ငွေဝအကို 8 လပိုင်းကို နောက်ကငွေဆက်လက် ခဏနာငွေကို နောက်ကို ခဏကုဖော်ကကလူဝဲနေ ဝါမဆက်လက် ရှင်ယေရှုကို ဝါမတေ ဝါမတ် ဝါမတ်ကို ရန်တော့ကို ငါ 9 လပိုင်း လဆန်းကို နောက်ကို တိတိတတာကြီး ဆင်းယုံမခပတာကို နောက်ကို ကိုမင်းတဝင်းစင်တဲ့ငါ ကိုမင်းကို ဝါမတ်နေ တခုပြနေ Myitkyina News Channel kawn hta kahkyin da ai jahpan hta Myen Hpyen Kawmishin a drone laknak kaba gap ai a majaw, Hpakan ginra masha marai 15 asak si sum nna hkra hkala ai ni mung nga wa ai re. Danai Muklum KIA masat lahkawng dap ba dapdung mali 15 Shingpui Yang Muklum de mung September shata 25 ya jahpawt Y-12 nbungli hpan hte bawm jahkrat gasat wa ai lam tsun ai. September shata 17 ya shani, Shwegu Muklum na KIA up hkang ai ginra de Myen Hpyen Dap kawn nbungli bawm jahkrat ai majaw, hpyen wun kat la nga ai marai 17 asak si sum wa ai re. September shata 22 ya shana de hkying 2 jan hta mung, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA jum hkang da ai Sawlaw Muklum Langse Jamaw de nbungli hte bawm lahkawng lang jahkrat gasat ai majaw, mung shawa marai lahkawng asak si sum nna hkra hkala ai ni mung nga ai re. Waimaw Muklum Sadung mare kaba de mung, September shata 29 ya shani gasat poi n byin ai sha, nbung lam hte bawm jahkrat gasat ai majaw, mare masha marai 11 asak si sum nna marai kru hkra hkala wa ai re. Dai majaw, September shata laman sha Jinghpaw mung kata Myen Hpyen Dap a nbung lam gasat ai a majaw, asak si sum ai masha marai 30 du hkra nga sai ngu tsun ra na re. Anhte a Myen mungdan gaw lani hte lani hpyen majan gaw grau laja wa ya mung, ra lata poi galaw na re ai majaw, Myen hpyen gaw mu ga maden la mayu nna, anhte mungchying mungshawa nga ai masha a shara de mung e, aten tup nbungli hte bawm jahkrat, drone hte bawm jahkrat, laknak kaba ni kap bang re ai majaw, anhte mungchying mungshawa mung e, shiga mung tingya madat ra na re. Tinang a dinghku a shimlum lam a matu, shimlum nga hkra re ai, kaduk ni htu da ai zawn re ni, shiga madat ai zawn re ni, sadi maja ai zawn re ni, tingnyang galaw nna, Maren buga kaw mung masha hpawng jaw majaw ai lam ni gaw mai byin ai daram, ndai lam man gaw poi gam ra, hkurang ai poi shingra galaw ai masha hpawng majaw ai ni gaw, mai byin ai ram poi gam ga ngu nna yawng hpe tsun mayu ai re. Myen Hpyen Kawmishin galaw na ra lata poi hpe gaw daw masum garan galaw na rai nna, daw langai hpe gaw December shata 28 ya shani galaw mat na re hte, muklum 102 hta galaw na re. Ra lata poi daw langai hte langai, law htum, bat lahkawng sha gang nna galaw mat na lam tsun da ai re. Ndau da ai hta, Jinghpaw mung kata na Myitkyina muklum hte Danai, Hkaulam Hpu, Nawngmun, Putao, Munyin muklum ni hta, ra lata poi daw langai hpe galaw mat na re. Ya ten KIO KIA kawn zing da ai, Jahpui, Sawlaw, Sumra Bum, Njang Yang muklum ni hta gaw, ra lata poi n lu galaw ai nga nna tsun da ai re. Jinghpaw mung hta muklum 18 nga ai majaw, ngam ai muklum matsat rai nga ai, Hpakan, Manmaw, Machyang Baw, Mugawng, Nmawk, Manje, Shwegu hte Waimaw muklum ni hta, ra lata poi galaw n galaw gaw, Myen Hpyen Kawmishin kawn ndau ai lam n nga shi ai re. Myen Hpyen Kawmishin gaw, me bang shara, me sadak shadun lu hkra shakut wa mai ai majaw, ra lata poi n du shi yang, gasat poi grau grau laja wa mai ai lam, Du Kaba Naw Bu gaw masam ram tsun ai re. Hpyen masa hte seng nna, Waimaw Kanbaiti lam hte Waimaw Jahpui lam hpe bai ka-up madu lu na masing hte, Myen Hpyen Dap gaw lamyang hpyen man de n-gun kaba hte htim gasat nga ai re hpe maram lu ai lam, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO KIA shiga magam dap kawn ndau da ai shiga kaw na chye lu ai. Myitkyina News Channel a TV shiga lamang hpe hkap dat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law.